إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, parmi bann profet ki li finn fer nou kone, kouma limem li dir ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "منهم من قصصنا عليك، ومنهم من لم نقصصهم عليك." Ena ki nou finn rakont zot bann istwar, ena nou pa'nn rakont zot bann istwar. Vedir ena profet inn vinn lor later Allah, nou pa mem kone dan ki lepok, ver ki pep, dan ki landrwa. Dan sa bann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone la, ser frer ser, ladan ena Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot bann liv. Bann liv, parol Allah, desann par Jibril alayhis salam pou sa pep la. Dan bann liv ki pli koni, ki nou kone, alhamdulillah, se kan nou dir Injil, Tawrat, Zabour, Suhuf Ibrahim, sa bann liv ki nou kone, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala fer ladesant di Koran e li fer nou kone ki tou sa ki li finn desann oparavan, li met tou dan Koran. Tou prezan dan Koran. Vedir, ou pa pou ena pou bizin sertifie dan Tawrat ki ti ena, a lexanp de, nou kone kan nou koz Tawrat, Torah, Mousa alayhis salam, Moiz, nou vinn lor 10 komannman. Sa 10 komannman la, ser frer ser, nou gagn li dan soura 17, soura Al-Isra. Apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala koumans dir nou lor ayat 26, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا", e to Rab finn dekrir ki to pa ador personn exsepte li e ki to azir pli bien, dan lameyer fason avek to bann paran. Apartir bann ayat ki vinn apre, nou gagn sa 10 komannman ki vini dan Tawrat. Sa enn parmi bann lexanp. Donk, sa ki finn site oparavan, ki pou inportan pou nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li dan Koran. Sa Koran la konpletman ti enn, vedir dan so 113 soura, Allah subhanahu wa ta'ala rezim letou dan Souratul Fatiha. Sa 113 soura ki reste la, so konteni, Allah subhanahu wa ta'ala rezim li dan Souratul Fatiha. Vedir, kan mo'nn memoriz Souratul Fatiha, avek konpreansion de so signifikasion, mo'nn memoriz tou, an zeneral, bann kiksoz ki ena dan Koran, san konte bann liv ki finn vinn avan. Dan sa soura la, ser frer ser, ki nou konn so valer, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier ahadith, finn montre nou ki valer sa soura la ena, ki mem Allah subhanahu wa ta'ala, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Nou donn twa sa kom enn kado", mem par so desant, so revelasion. Sa soura la, li finn gagn enn revelasion ki lezot soura pa'nn gagne, e se le premie soura ki'nn desann konplet lor later. Kone Koran kan inn desann, vedir inn desann enn parti dan soura Alaq, enn parti dan soura Muddathir, enn parti dan soura Shuara. Me premie soura ki'nn desann depi so premie ayat ziska so dernie ayat, se Souratul Fatiha. Apartir de la, ladan ena enn bout kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, vedir li ansegn nou pou demann li. Kan li dir, "اهدنا الصراط المستقيم." Ihdina, gid nou. Al-hidaya. Al-huda vedir lagidans. Hidayat vedir dimoun la pe demann lagidans. Siratul mustaqim. Sirat, le chemin, al-mustaqim, ki drwat. Ki semin sa, o Allah? Siratal lazina an'amta alayhim. Semin bann ki to finn vers to faver lor zot. An'amta, an-ni'ma. An-ni'ma. An-ni'ma, se kwa? Se bann faver. Dayer, inshallah, dan kelke minit, nou pou amenn enn ti diferans ki ena ant li avek enn lot mo ki nou abitie tande. Ki bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot? Letan nou gete, be, pena enn dimoun exsepte ki Allah inn fer faver lor li. Pena enn krwayan, tou sa ki nou ena, depi Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Pena okenn faver ki zot ena exsepte li vinn depi Allah. Pena nanye ki pou nou ladan la. Allah ki nou le donn nou sa. Me selman dan Souratul Fatiha, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou res demann li, siratal lazina an'amta alayhim, sa semin ki to finn fer to faver lor zot la. Vedir la, li presiz enn kategori dimoun. Se ki sa kategori la, ser frer, ser? Se kan nou get dan Soura 4, Soura Nisa, ayat 69, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man yuti'illaha war rasul." Selwi ki obeir Allah ek so mesaze, fa ulaika ma'al lazina an'ama Allahu alayhim. Sa bann la, zot pou avek bann ki Allah inn vers faver lor zot. Sa se enn parmi bann prev ki montre nou meyer tafsir ki ena, meyer explikasion ayat Koran ki ena, se parol Allah limem. Se parol Allah limem. Isi, li'nn dir nou, semin ki to finn vers faver lor nou, kot sa li explik nou sa? Dan Soura 4, Soura Nisa. Parey koumsa mem dan Soura 75, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Balil insanu ala nafsihi basira." Insan li pou enn temwin kont limem. Dan ki soura sa? Soura Qiyama. Donk temwin la se kwa la? Se enn temwin zour Qiyama. Be kouma insan la pou fer temwin kont limem? Kan nou retourn dan Soura 36, Soura Yasin, nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim." Azordi nou pou sel zot labous. Ki pou koz avek nou? Zot lame, zot lipie ki pou dir ki zot fer. Dimoun mem pe temwagn kont li la. Dan Soura Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, dimoun la mem pou dir, "Wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna." Be kifer to pe temwagn kont mwa zordi? Sa pou montre nou, sa bout ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 75, insan li enn temwin kont limem, nou koumans trouv so bann manm lekor mem temwagn kont li. Sa se meyer tafsir ki ena. Al-Qari'a. Mal-Qari'a. Wa ma adraka mal-Qari'a. Al-Qari'a. Kiete sa Al-Qari'a? Kisannla pou fer twa kone kiete sa Al-Qari'a? Kisannla kapav explik sa mo la la? Pa kone. Nou explik li par traka, fraka. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Yawma takunul jibal." Li koumans koz avek insan kouma pou ete. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Al-Haqqa, mal-Haqqa, wa ma adraka mal-Haqqa." Al-Haqqa. Kiete sa Al-Haqqa? Kisannla pou fer twa kone se kwa Al-Haqqa? Bizin kisannla pou explik nou sa? Bizin tomem, o Allah. Bizin tomem pou explik nou sa se kwa. Donk, kan li pe dir nou le semin de bann ki li finn fer faver lor zot, nou poz kestion, se ki bann? Li dir nou kat kategori dimoun. Minan nabiyyina, was-siddiqina, wash-shuhada, was-salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Se sa ki nou tande dan namaz Isha zordi, bann frer. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala etal devan nou kat kategori dimoun ki li'nn vers faver lor zot. Se sa kat la ki kan mo pe debout dan salat, mo pe dir, "O Allah, gid mwa ver to semin drwa, semin bann ki to finn vers to faver lor zot." Pa pe koz kas la, pa pe koz daraja la lasosiete, pa pe koz gran fami, pe koz bann nabiyyin, bann profet. Was-siddiqin, bann veridik. Wash-shuhada, bann martir. Was-salihin, bann bon dimoun. Bann ki bon. Sa kat la, ser frer, ser, nou koumans li. An premie, Allah subhanahu wa ta'ala dir an-nabiyyin. Vedir bann rasoul tou rant ladan, sa se pli o daraja ki ena. Sa se pli o daraja ki ena. Pena okenn dout, ki bann dimoun ki Allah finn fer plis faver lor zot, exsepte se bann ki Allah inn swazir zot pou vinn enn profet. E alatet de tou bann profet, se kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De la ki nou konpran kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li alatet de tou kreasion. Parski dan tou kreasion ki Allah finn amene, se zanfan Adam ki Allah finn onore. Wa laqad karramna bani Adam. Sertennman, nou finn onor zanfan Adam. Dan zanfan Adam, se bann ki ena iman. Dan bann ki ena iman, se bann profet. Dan bann profet, se sa sink ulil azm, Nouh alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa sink la, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki vinn alatet. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li alatet de tou kreatir. Apartir de la, depi depar di profet sallallahu alayhi wa sallam, pa pou ena okenn profet aster. Me selman vinn lor deziem kategori. Ki deziem kategori? Se kan bann-la vini tap so laport, dir li, "O Abu Bakr, to konpagnon pe dir, dan enn sel lanwit, li'nn pran Makka, li'nn al Palestinn, li'nn al lor setiem siel, li'nn retourn Palestinn, li vini." Li ve dir nou, li fer sa dan enn sel lanwit. Li get zot, dir, "Li'nn fer sa?" Bann-la dir, "Wi." Li dir, "Li'nn fer li alor." Li'nn fer li. Enn veridik, se enn kikenn ki, "Iza qala Allahu wa rasuluhu, sami'na wa ata'na." Kan inn dir zot, Allah ek so profet inn dir, ki zot dir? Zot dir, "Sertennman nou finn tande, sertennman nou finn obeir." Ser frer, ser, get sa ayat la kot vini. Ayat 69. Imam par ki finn koumanse, nou pou get ayat 65. Ayat 65, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Fala wa rabbika la yu'minun. Fala, sertennman, wa rabbuk, par Allah, zot pa pou ena iman osi lontan ki bann-la pa vinn get twa, o Muhammad, pou port enn zizman ant zot. Answit, li dir, "Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt." Answit, zot bizin pa santi nanye. Kan leprofet inn donn enn zizman, zot bizin pa, "Ayo, to kan leprofet pa'nn dir sa kont mwa la?" La. Vedir kan Allah ek so profet inn dir, nou oblize ekoute, wi, non? Me malerezman, azordi, kom ou dir mwa koumsa, ou kone enn hadith. To kone hadith la, mo kone sa, mo lir li dan Bukhari. Me sa, to bizin konpran, leprofet, li ti enn Arab. Donk, sa lepok, li koumans explike, aster. Li koumans explike. Be si demin profet la ti vinn dan enn pei Lafrik, li dir, to kone profet, se ti enn, li sanz partou lerla. Eski kan Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn enn kiksoz lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe amenn lalwa la antan ki enn Arab oubien antan ki enn profet? Lakel ki nou poz kestion la? Lakel ki nou pou rann repons aster? Li pe desann lor li antan ki enn zanfan ki Bani Hashim, depi bann Quraysh, oubien antan ki enn profet? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, le zour, le moman, malgre ki komie sign finn vini avan de so profesi, kan nou dir malgre komie, li ti ankor ena 13 an. Kan enn personn dimande, "Kisannla ki akonpagn sa garson la?" Bann-la montre li, "Get so tchatcha laba," li apel li. Li dir li koumsa, "Vey to neve bien, li vinn enn profet sa. Li ena sign profetik lor so ledo." Khatmun nabiyyin. Tou profet ena enn stamp lor zot ledo. Li dir, "Ena sa lor so ledo. Vey li, li vinn enn profet sa." Ou kone, pa pe dir ou, ou pou vinn enn kandida la. Ou kone, pa pe dir ou vinn enn lorea. Ou kone ki pe dir ou la? Ou vinn enn profet. E li get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, "Prepar twa, to pep pou tir twa dan to landrwa." Depi sa laz la fini koumans tann sa bann koze la. Depi sa laz la fini koumans tann sa bann koze la. Se limem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, si nou zis obeir li, get ki daraja nou arive aster. Nou vinn ansam avek bann-la. Get bien ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou la. "Fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu alayhim." Sa bann-la, zot pou ansam avek. Allah pa'nn dir nou vinn profet, nou. Kot nou et, sa kantite mankman, sa kantite pese ki nou ena, sa kantite febles ki nou ena la, ki nou atann, nou dire nou pou resi gagn enn tit ant sa kat la la? Me selman ki nou kapav sov nou lapo la. E mo vinn ansam ar twa. Mo vinn ansam ar twa la. Sa ki mo pe rode. Trwaziem, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, wa shuhada, bann shahid. De la, nou fer enn parantez, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti poz lakestion, bann shahid, se kisannla? Kan bann sahaba dir, se bann ki mor lor semin Allah, dan san batay. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, be bann shahid ti gid dan mo oummat alor. De la, li koumans donn nou enn par enn. Ena anviron 15 a 18 kategori. Kan enn dimoun mor, kont li kouma enn shahid. Wi, le ka zeneral, se kwa? Se kan kikenn ki mor lor san batay, li'nn lager, sab dan lame, et cetera. Sa wi. Me selman li reste ki enn kikenn, avek so bann kondision, definitivman. Nou pran enn lexanp. Enn kikenn ki mor nwaye. Dan din, li kont kouma enn shahid. Me pa demin, to'nn al lamer le 1er zanvie avek to ti sot, to fek manz makaroni, zohal to'nn plonze, li'nn al naze 2 zer, vag inn ris li. E, to enn shahid. Drol shahid, sannla. Kouma li enn shahid koumsa li? Ena bann, definitivman, pou ena bann kondision. Wi, li gagn drwa, li'nn al lamer, li'nn respekte so ler swalat. Tousala vini. Parey kouma enn shahid, se enn kikenn ki mor avek tiberkiloz. Pa to'nn bien apiy to matine 5-5, to'nn gagn tiberkiloz. Apre, kan li mor ek tiberkiloz, e, to enn shahid, to mor ek tiberkiloz. Li pa koumsa. Se ki inn arive ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret sa malad la pou twa, zame to'nn tous enn sigaret, ok, to'nn viv avek, to'nn mor avek. Li ale koumsa. E enn parmi, se enn madam kan li donn nesans so zanfan. Oubien ena mem bann savan ki amenn li, li'nn mor dan leta nifas, sa premie 40 zour la. Sa mama la mor kan li'nn donn nesans so zanfan, li kont parmi bann shahid. Tousala dan din kont parmi bann shahid. Me selman kan nou pran premie kategori la mem, ser frer, ser, vedir sa dimoun ki al dan san batay la, azordi sa kantite mwa tase ar dounia la. Si dir mwa koumsa, pa sorti fajar, ena enn problem. Pa ti ena pou dir pa sorti, mwa ti pou sorti mem la, mwa. Parski mwa pou dir fer fajar lakaz. Ou pe dir pa sorti ou. Mwa ti pou sorti. Parski mwa pou dir fer fajar la mem lakaz. Aster ou pe atann enn dimoun kouma mwa pou al lor san batay. Ou pe atann sa? Mo san batay lor mo game, mwa. Bat ou get mwa lager, se mwa zis lor portab dan zwe. Ou trouv mwa lager zis lor PlayStation, sa mo kapav lager. Me selman ou pe al dir mwa an lager lor terin la, mo bann zanfan, kouma pou gete? Mo ena ti, ti, ti zanfan, get mwa kouma. Mo ena ti zanfan. Tou pretex vini la. Ou trouv mwa pou al fer sa la? Was-salihin. Al-salih. As-salih vedir bann kiksoz ki bon. Salihin vedir bann bon dimoun. Wi, nou fer zefor pou nou vinn parmi zot. Me selman komie nou pese kil nou, frer. Me selman sa ki Allah subhanahu wa ta'ala demann nou, se kwa? Li eklersi devan nou, se kwa? Se li dir, "Wa man yuti'illaha war rasul." Selwi ki obeir Allah ek so mesaze, "fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu alayhim." Sa bann la zot pou ansam, ansam. Ou kone letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lev so lame, li dir, "Wa ana wa kafilul yatim ka hatayni." Mwa ek sa ki finn pran enn orfelin sou so responsabilite la, mo pou koumsa avek li zour qiyam. Mo pou koumsa avek li dan Jannah. Eyla. Vedir dimoun la, li fer so namaz, li so, me selman, ou atann li pou ariv dan daraja Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Hein? Me selman sa dimoun la, li kone Allah inn fer enn faver lor li, li ena kas. Li rod enn pei kot li kone ena bann orfelin, komie zot papa inn fini mor, li sponsor enn ladan ziska li gagn 18 an. Li sponsor so letid, bien. Pa bizin ou met lor Facebook, non, ha. Me selman ou'nn fer zefor la, wi, non. Kifer? Te mo anvi avek Leprofet koumsa. Viv bann hadith la, frer. Viv li, se kouma? Se met li an pratik par laksion. Rod li, azordi komie fasilite ena pou fer bann aksion parey. Mo ena kas la. Komie li kapav kout ou? Ou le 3000, 4000 roupi sa zanfan la gagne? Apre enn 3, 4 mwa, li pou avoy ou enn let. Mo pa konn ou, me selman Allah finn swazir ou pou fer mwa kontign mo letid. Komie fasilite ena koumsa? Kifer, kifer? Parski ena bann aksion ki amenn nou daraja ki si nou ti esey depann lor noumem, nou ti pou resi. Nou pou resi. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn kikenn ki ed bann vev, bann ki dan difikilte, li koumadir enn kikenn ki'nn gard enn zourne roza ek dan aswar li'nn fer enn lanwit qiyam. Nou kapav fer sa? Enn zourne mo gard roza la. Kouma Esha fini, mo res fer qiyam ziska gramatin. Kot nou kapav fer sa? Komie kiksoz ena dan bann sinp ti aksion. Me selman kan nou get so rekonpans, ser frer, ser, nou pa ti pou resi kouver li. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Wa hasuna ulaika rafiqa." Rafiq vedir enn konpagnon. Wa hasuna, ki kalite bon konpagnon sa? Kone gete sa, avek tou nou bann erer, tou bann mankman, ou get dan ou drwat, ou trouv enn Abu Bakr radiyallahu anhu. O Abu Bakr, tou letan mo'nn tann twa, mo'nn lir twa, mo ti krwar to enn size dan Islamic Studies, me ofet vreman to ti existe lor sa later la. Vreman, ena ayat finn desann lakoz twa. Vreman, Allah finn koz konsernan twa. Azordi, mo pe trouv twa devan mwa. Be ki to'nn fer? Mo pa'nn fer nanye, exsepte mo ti kontan. Mo ti kontan twa. Mo kone mo pa pou kapav fer sa ki to'nn fer pou sa dinn la. Ni bonn aksion, me selman mo'nn esey devlop lamour pou twa. Azordi, get ki rekonpans Allah inn donn mwa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ma'a, avek. Parski pou kont lor momem, mo bann aksion, mo pa pou resi arive. Me omwin, zwe bann joker ki ou ena pou nou gagn sa bann gran, gran rezilta la. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan ayat 70, li dir, "Dhalikal fadlu minallah." Al-fadl. De la, lakestion vini, ena ni'ma, answit ena fadl. Ki diferans ki ena ant le de? Ni'ma. Nou'nn koumanse, "Ma'alladhina an'ama Allahu alayhim." Sa bann la, Allah inn fer faver lor zot, sa bann la. Letan ou pou tradir "Dhalikal fadlu minallah", ou pou trouv li pe dir ou koumsa, be sa se faver Allah. Ok. Dan tradiksion, kouma nou abitie dir li, langaz Shakespeare, langaz Molière, li pov. Li pov, li pa pou kapav explik ou bann mo arab. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn swazir langaz arab pou desann so Quran, san konte li'nn swazir sa langaz la pou fer abitan Jannah, se pa enn azar sa. Se pa enn azar. Ser frer, ser, nou pran li. Mo'nn pran nesans, alhamdulillah, ziska zordi, get mo de lame. Get mo lizie. Wi, dizon mo gagn ti difikilte, mo met enn linet, me selman, alhamdulillah, mo zorey, mo labous. Mo dir ou mo lasante, wi, enn tipe pares, pa fer inpe lexersis, me selman, ou dir mwa so, alhamdulillah. Me kouma to'nn gagn sa? Kouma to'nn fer sa? To ti fer enn standing order avan? To ti finn enn sek avan pou Allah donn twa sa? Ou kone, letan ou trouv sa zanfan la rantre, kouma ou get limem, ou fini trouve, kouma nou dir dan langaz kreol, sa ki nou dir enn Mongol. Ou get li koumsa la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou? Enn de bann dwa ki nou fer enn zefor nou aprann. Se kan nou get ninport kisannla dan enn sitiasion koumsa, nou dir, "Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimma khalaqa tafdila." Alhamdulillahi alladhi afani. Tou eloz pou Allah, selwi ki finn protez mwa, finn fer enn faver, finn donn mwa enn bon kiksoz. Alladhi ibtalaka bihi, sa ki li finn teste twa la selman. To kone twa to ne avek enn malformasion, e Allah pa'nn donn mwa sa selman. Alhamdulillah. Wa faddalani ala kathirin mimma khalaqa tafdila. E li finn akord mwa boukou faver. Wa faddalani, finn donn mwa boukou fadl lor bann lezot kreasion ki li finn kree. Ou dir, kan mo pe trouv sa dimoun ki malad, sa dimoun ki ena enn andikap la, sa montre mwa, oh Allah. Frer, ou kone ki sa? Enn dimoun ena enn andikap marse. Li la, la so lakaz la, li tann azan done, li pe anvi vinn masjid. Li bizin kikenn pous so sez. Li bizin kikenn pous so sez. Li ne koumsa. Li ne koumsa. Kouma li santi li, sa dimoun la, la? Mwa, mo de lipie bon. Mo de lipie bon. Komie koumsa, frer? Komie ser koumsa? Letan ou gete, Allah subhanahu wa ta'ala, komie faver inn donn nou. Me selman Allah inn teste bann lezot, pa donn zot. Letan nou get zot, sa pa fer okenn lefe lor nou. Letan nou get sa, ser frer, alhamdulillah, mo pa ne avek sa bann kiksoz la. Sa se faver Allah, mo pa'nn demande Allah inn donn mwa. Al-fadl se kwa? Sa se ni'ma. Al-fadl se lor dounia, Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa enn tigit plis ki lezot. Kone, alhamdulillah, mo pa dir ou mo travay, mo gagne, alhamdulillah, so mwa. Me selman mo frer akote ar mwa, mo prop frer, mo prop ser, li ena enn pos enn tigit pli ot. Ou konpran la? Mwa, mo loto 07, pou li 20. Pou lot lane, li finn aste davans li. Mwa, mo lakaz de letaz, pou li ena lasanser. Ou konpran? Be kan mo get li koumsa la, dayi, so lame dan lapat sa. Ki Allah pa gagn drwa donn dimoun aster? Tou dimoun ki depas mwa lame dan lapat. Ki tourn enn patisie ki sa? Sa ki fer mo pa aksepte, se Allah ki done. Allah kapav inn donn sa frer la, inn donn sa ser la plis ki zot. Alhamdulillah. Alhamdulillah, de semenn de sela ki nou dir. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, "Wa la tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa linnisa'i nasibun mimma iktasabna. Was'alullaha min fadli." Pa swet sa ki Allah finn donn bann lezot ant zot. Pa swet sa, twa. Bann misie pou gagn sa ki zot finn fer, bann madam pou gagn sa ki zot finn fer. Me selman twa ki to bizin fer, twa, was'alullaha min fadli. Demann Allah so faver. Allah donn twa isi. Demande. To trouv enn loto 2020 pas devan twa. Oh Allah, mwa osi, mo ti kontan gagn 2021. Kanmem pa toutswit, hein, ziska 2022. Demande. Sa ki inn donn li la, kapav donn twa isi parey, wi, non? Me kifer to bizin swet zis sa ki ena la? Al-fadl, se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn bann konpagnon vinn get li. Bann la dir li, "Ya Rasoulallah, bann ris pe depas nou." Bann ris pe depas zot, ki'nn arive? Be zot fer namaz kouma nou, zot gard roza kouma nou, me zot ena kas. Zot donn sadaka. Nou pena kas nou. Sete bann pov sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, apre sak namaz, dir Subhanallah 33 fwa, dir Alhamdulillah 33 fwa, dir Allahu Akbar 33 fwa, La ilaha illallah, terminn li par sa. Sak Subhanallah ki zot fer kont kom enn sadaka. A ne pa konfonn avek tasbih avan nou al dormi. Tasbih avan nou al dormi, 33, 33, 34. Isi se 33, 33, 33. Answit terminn santiem par sa ki nou dir tahlil. Bann apre namaz koumans asize aster. Zot koumans fer sadaka, pena kas. Bann ris, ki zot fer? Nou tourne, bann inn al dimann Leprofet, Leprofet inn dir, sa se enn sadaka. Nou asize nou isi aster. Dan pe rod depas zot, bann la vinn dan mem konpetision ar nou. Korek. Antre fer parey kouma mwa, atann mo al get Leprofet aster. Bann la al get Leprofet. Rasoul, ki'nn arive? Ya Rasoulallah, be bann la vinn parey kouma nou. Zot fer namaz, zot donn sadaka, zot fer tasbih isi enn fwa la. De la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Sa se faver Allah. Li donn sa ki li oule. Donk, to pa kapav sanz nanye ladan, twa. To pov, me selman sa ki obligasion, to kapav fer. Li sirpas twa lor, li ena kas, li kapav al oumra. Li sirpas twa, li ena kas, li resi al fini fer so hajj dan enn. Pa fer nanye. Sa se faver Allah, sa. Sa se faver Allah. Donk, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Dhalikal fadlu minallah." Sa fadl la, se kwa la? Sa kat kategori la. Fadlu minallah, sa. Allah finn, twa ki to bizin fer, twa? Twa to bizin fer bann zefor pou obeir Allah ek so Profet, afin ki to vinn ansam avek zot. To vinn dan kategori la, inshallah, sa se le meyer. Me selman avek nou bann mankman, sirtou sa bann lepok zamana ki nou pe viv la, omwin si ou dire mo res li, kouma nou dir, ou dire fot frote enn tigit, nou, alhamdulillah. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, ser frer, ser. Pou azordi, nou kontign lor nou leson, me avan nou rant dan le vif di size, nou get apartir ayat 23 dan mem soura ki imam finn lir, vedir soura 4, soura Nisa. Dan mem soura, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir nou, ser frer, ser, se enn de bann lalwa ki li bon nou pas lor la enn tipe an vites. Li konsern nou tou san okenn dout, sirtou bann ser, kan nou pe dir sirtou, parski se bann lalwa ki demann pou misie, pou madam a et respekte, san konte ki se bann lalwa ki mem ziska zour qiyama, zame pou sanze. Kone ena kiksoz kapav lor sitiasion dimoun la, lor malad, ena lalwa ki permet li, to pa kapav fer namaz debout, to fer li asize, to pa kapav fer wazou, to fer tayamoum, bann lalwa sanze. Me selman ena lalwa kan inn desann dan Koran, li pou reste ziska zour qiyama, e enn ladan, ser frer, ser, avan nou kontign avek nou size, se konsernan bann mahram. Li bon ki sakenn parmi nou, nou kone nou bann mahram, li diviz an trwa kategori. Enn, sa ki nou apel bin nasab, vedir par lien parante. Deziem, sa ki nou apel bil radaa. Bil radaa vedir par laletman. Ek trwaziem, sa ki vinn, nou dir li, nou pe dir li, parski ena enn lot mo ki bann savan servi, nou dir li par bann lien de maryaz, bin nikah. Nou pran premie la, bin nasab, Pou nou konpran li, lapar lord Allah, sakenn parmi nou, nou bizin pran noumem kom lexanp. Nou bizin pran noumem kom lexanp. Lefe ki mo pran nesans dan enn fami, otomatikman mo vinn mahram pou set dimoun antan ki enn misie. Otomatik. Pou ena zot, pa pou ena zot, pou ena zot pankor pran nesans, vedir ena set kategori fini frap lor mwa deswit la. Lefe ki mo pran nesans, mwa, antan ki enn fi, dan enn lakaz, kouma mo pran nesans, ena set misie vinn mo mahram, otomatik. Bin nasab, par lien parante. Lefe ki to'nn pran nesans dan sa lakaz la, sa aplik lor twa. To gagn lager ar zot, to pa anvi get zot figir, to pa les trouv zot, sa, li pa rant ladan li. Nou pran li lor nou. Kouma mo'nn pran nesans, pran li depi lao, vedir mo mama. Toutswit mo gagn mo mama. Vedir kan mo gagn mo mama, anmemtan mo gagn mo nani. Anmemtan mo gagn mo nani. Parski bizin mo nani pou mo mama vinn lor later, wi, non? Premie nou gagn sa. Deziem, parmi bann ki nou gagne, ser frer, nou pe koz pou nou la, nou pran bann ki lor mem nivo avek nou. Vedir nou ser. Vedir nou ser. Trwaziem, sa ki nou gagne, nou al anba, vedir nou tifi. Vedir nou tifi. Katriem, sa ki vinn avek nou, se mo get bann ki ansam ar mwa, mo frer oubien mo ser, mo prop frer, mo prop ser, zot tifi zot. Sa ki nou apel nou bann nies. Kat, sink. Mo frer ena enn tifi, wi, non? Ki tonbe pou mwa? Mo nies, mo so mahram. Mo ser ena enn tifi, wi, non? Ki tonbe pou mwa? Mo vinn so mahram. Kouma mo'nn pran nesans sa? Vedir kouma mo'nn pran nesans, mo gran frer inn fini marye, ena enn tifi. Kouma mo nies get mwa, ayo, mamou, wi, mamou to mahram. Selman li ankor pli tipti ki twa. Me mamou to mahram la. Enn, mama, deziem, mo ser, trwaziem, mo tifi. Kat, sink, vedir mo frer, ser la, zot zanfan. Sis, set, mo mama, mo papa, zot ser zot. Vedir mo mama so ser, kouma nou dir li? Kala. Mo vinn so mahram otomatik. Mo papa so ser, kouma mo dir li? Poupou. Mo vinn so mahram otomatik. Ser frer, ser, sa se set kategori kouma mo pran nesans an plas. Nou redir li. Pa esey memoriz li, me konpran li. Mo pran nesans, mo mama, lao. Lor mem nivo ar mwa, kisannla ki mo ena? Mo ser. Anba mwa, kisannla ki mo ena? Mo tifi. Mo fini gagn trwa la. Mo retourn lor mem nivo avek mwa. Mo ena mo frer so tifi avek mo ser so. De kategori nies la, wi, non? Toulede nies vinn, mo vinn zot mahram, wi, non? Mo remont ankor enn kout lao. Mo ena enn mama, enn papa, wi, non? Toulede zot ser. Sa ki nou apel mo kala avek mo poupou. Sa bann la se mo mama, sa bann la mo vinn zot mahram, lefe ki mo pran nesans. Nou ranvers sa sitiasion. Mwa, mo enn fi. Mo pran nesans azordi dan sa lakaz la. Kouma mo pran nesans azordi dan sa lakaz la, otomatikman, ale dir mwa aster, lao mwa kisannla ki ena, li vinn mo mahram? Mo papa. Wi, non? Mo desann, lor mem nivo ar mwa, kisannla? Mo frer. Mo desann anba, aster ki arive, kisannla? Mo garson. Demin, sa tifi la kan pou marye, ena enn garson, so garson vinn so mahram, wi, non? Trwa. Nou repran lor mem nivo aster. Mwa, antan ki enn tifi, mo ena enn frer, enn ser. Ki zanfan pou zot vinn mo mahram la? Zot garson. Sa ki nou apel mo bann neve. Mo neve sa, kouma? Mo garson, mo frer so garson. Mo neve sa, kisannla? Mo ser so garson. Mo ena enn mama, enn papa. Zot frer. Vedir mo mama so frer, kouma mo dir li? Mamou. Mo papa so frer, kouma mo dir li? Tiatia. Sa de la vinn mo mahram. Nou konplet le set kategori pou enn fi. Donk, li al dan sa fason la. Me la, ser frer, ser, li bon nou atir latansion lor nou langaz. Non, me ki problem ar langaz la? Nou langaz kreol. Ou kone nou langaz kreol la, parfwa li bon, parfwa li inpe vilger, parfwa li vinn dan bann plas ki pa tro bizin. Wi. Mo papa so kouzin, dan nou kontex morisien, kouma nou dir li? Enn tiatia sa. Vre, par respe a li, nou dir li se enn tiatia. Mo mama so kouzin, kouma nou dir li? Mamou. Li enn gran dimoun, respe a li, alhamdulillah, zame finn ena, enn mamou. Me selman, eski se sa mamou ki mo mahram la, sa? Sa la pa li, sa, non? Sa non. Parski to mama so kouzin, twa. Enn fason parle, mo mama mem ti kav fer nika avek twa. Be mwa plis ankor, mo so tifi mwa. Parey koumsa mem papa so kouzin, mwa enn tifi mwa. Mo kriye li tiatia. Me selman, eski li gagn sa kategori, sa daraja tiatia, papa so frer la? Li pa gagn sa daraja la ditou. Par respe, mo kriye ou tiatia, me ou pa mo tiatia. Parey pou nou, bann frer, kala. Vedir nou kone kala se mo mama so ser. Mama so kouzinn, par respe, kouma nou kriye li dan nou langaz? Kala. Me selman, eski li sa kala mo mama so ser la? Li pa sa kala la selman. Li pa sa kala la. Answit, nou gagn, sipa enn poupou. Enn poupou sa, kouma poupou? Papa so ser, wi. Me papa so kouzinn. Nou kriye li poupou dan langaz kreol, me pa sa poupou ki rekonet dan lalwa, dan lalwa din. Sa se bin nasab, par lien parante. Deziem, ser frer, ser, ki vinn nou mahram, mo dir, "Be kifer ou pe rant ladan zordi la? Pa pe rant ladan la." Mazinn semenn pase ki nou'nn fer. Kan sa dimoun la dir, to koumadir ledo mo mama. Ki li'nn dir li la? Li pe rod fer so madam vinn haram pou li la. Li'nn servi kisannla? So mama. So mama ki ete pou li? Pa so mahram? Be si demin kikenn dir li, to koumadir ledo mo ser. Li pa mahram parey la? Donk se pou sa ki nou bizin konn nou mahram, pou ki demin nou pa zwe lor mo. Nou pa zwe lor mo. Atansion, kikenn dir kouma non, ou kone, lalwa la ti dir ledo mama sa, lalwa la, ledo mama antan ki ledo mahram, parski li haram pou to get ledo to mama. Be parey koumsa, li haram pou get ledo to ser. Se pou sa ki, an premie, avan nou pran sa masla la, kar li pou lot semenn, inshallah, nou bizin konn nou bann mahram, se kisannla aster. Deziem kategori mahram, ser frer, ser, se sa ki nou apel par laletman. Se kwa laletman? Laletman, se sa bebe ki'nn pran nesans la. Mwa, antan ki enn madam, ot ki sa ki form parti dan so fami ki tom so mahram otomatikman la. Vedir pa so prop kala, pa so prop poupou. Be si bann la alet li, si bann la alet li, zot pou gagn mem lalwa. Me selman nou esey pran kom lexanp enn madam enn tipe lwin, ki pa parante ditou pou nou pli konpran li par lord Allah. Sa madam la, nou pran li enn vwazinn, inn fek vinn reste, et cetera. Li kapav donn enn bebe bwar. Vedir, li ena dile. Letan mo zanfan inn pran nesans, ki li swa enn garson oubien enn tifi, nou pran premie lor enn tifi, parski dan Koran mansionn tifi avan garson. Li'nn pran mo tifi, li'nn donn bwar avek li, sa madam la. Nou pena okenn lien parante avek li. Enn, mo tifi bizin ena mwins ki 2 an. Kalandriye liner. Nou pa al rant dan bann diverzans, avek tou respe pou bann lezot savan, sipa li kapav al plis, et cetera. Nou pran li lor lalwa la direkteman. Nou dir bien pa, san rant dan bann diverzans. Enn, mo tifi bizin pankor gagn 2 an. Deziem, fodre li'nn bwar sink fwa avek madam la. Sink fwa. Le sinkiem fwa ki lalwa la vini, nou pou explik lalwa la. Nou konpran sink la avan. Sink la, se kan li'nn pran bebe la, li'nn fer li bwar, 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 bwar. Kone zanfan sa, enn kout li arete, li get ou, li zwe, li riy ar ou, enn kout, apre li rebwar. Sa pa apel de. Li ankor dan premie la mem la. Premie la, se kwa? Se kan li'nn fini bwar, ou'nn tir so gaz. Fini, ou'nn souy so labous, li'nn sek. Pa kone kiler li'nn dormi. Ou met li dormi. Sa enn. Ou kone kouma li leve? Letan li koumans plore. Ayo, li swaf ankor, ou redonn. Sa apel deziem. Premie, deziem la, se pa kan li'nn bwar, li'nn aret pran, li get ou, li riye, ou zwe ar li, apre li rebwar. Sannla non. Sa li ankor dan premie la mem la. Fodre li'nn arete konpletman. Ou'nn tir so gaz, kouma nou dir, li'nn dormi, ou'nn met li dormi. Non, pa neseser, kondision pa dormi, hein. Atansion, dir dormi, to bizin dormi la. Non, non, kondision se pa dormi. Kondision se ki li bizin terminn. So bwar net, li ranpli, alhamdulillah. Sa enn. Deziem kout, li bwar, trwaziem kout, katriem kout, lor sinkiem kout. Ki laz ki li bizin pankor arive? Si par lord Allah, sa inn pase, ser frer, ser, sa zanfan la, kouma li get sa madam la, sa madam la vinn so mama dile. Sa madam la ki vini pou li la, so mama dile. Otomatik. Si linn swiv sa de kondision la. Si linn vinn so mama dile, swiv bien aster. Mo tifi ki bwar li la. Madam la ena enn garson. Sa garson la avek mo tifi ki vini. Koze zot. Frer, ser dile. Ou konpran kouma li ete la? Se dan sa, parski so mama pa mo tifi so mama dile. Donk li vinn, si demin li gagn drwa avoy demann mo tifi, twa pou gagn drwa, parski linn bwar avek to mama. Sa ki li vini, frer. Nou ranvers lasitiasion, se enn garson. Enn garson, mo garson bwar avek enn madam konpletman etranze avek nou. Ki kondision ki ena? Mwins ki 2 an. Answit, konbien kout li bizin bwar? Sink fwa. Li fini bwar avek li sink fwa. Eski demin mo garson gagn drwa pran sa madam la, amenn li fer oumra, amenn li fer hajj? Wi, li gagn drwa, parski sa inn vinn so mama dile aster. Sa madam la ena enn tifi. Mo garson gagn drwa demin kontan sa tifi la? Non, parski to mama, se mo mama dile. Ou konpran kouma li ete la? Se dan sa fason la, sa se deziem kategori ki nou gagne konsernan mahram. Li vinn mahram pou sa madam la, aster wi, non? Otomatik, li vinn mahram pou li. Premie, se kwa? Lien parante. Deziem, se kwa? Se par laletman. Trwaziem e dernie, se sa ki nou apel par maryaz. Par maryaz, dan ki fason? Nou trouv ayat 22, Allah subhanahu wa ta'ala koumans par limem. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum." Pa fer nika avek bann madam ki zot papa inn fer nika. Vedir, qaddar Allah, so mama inn mor bien zenn, so papa finn marye avek enn lot, sa madam la, mem so papa aster mor li, sa garson la pa gagn drwa fer nika ek sa madam la. Me kan nou vinn avek lalwa mahram, konsernan nika, met enn nika devan nou aster. Devan nou ki ena la? Ena garson la, ena imam, non, nou get li dan fon la. Vedir garson dan drwat, ena imam la, ena papa tifi, ena de temwin. Letan ki imam dir avek papa tifi, avek garson, ou pe aksepte, vedir ou donn ou tifi, lot la pe aksepte pran, kouma li dir wi, sannla dir wi. Nou konn barakallahu fik, walima kan? Sa apre, ha, pa prese. Ena enn kiksoz ki fek pran plas aster avan walima. Sa garson la, lefe ki linn rant dan sa lakaz la e linn marye avek enn tifi, otomatik li vinn mahram pou sa tifi la, so mama, sa ki nou apel belmer. Souvan nou abitie tande sa. Kone, li pe fer hajj ek so zann ta. Avek so zann, se so mahram sa. Tou belmer ki pe ekoute la, kone ou zann se ou mahram. Li pa ti mahram depi ou'nn pran nesans. Sa se bann lien parante sa. Linn vinn ou mahram par maryaz, parski linn marye avek ou tifi. E lalwa mahram, ser frer, ser, pa bliye, enn fwa ki enn dimoun li ou mahram, li res ou mahram ziska zour qiyama. Nou pou dir kifer nou presiz sa bout la, inshallah, dan kelke minit avan nou termine. Deziem, akote garson laba, malgre ki pou nika, li fer figiran li. Pou nika, li fer figiran. On dirait, kouma dir, bann so protokol, li vini, salam aleykoum, aleykoum salam. Sa ki nou pe koze la? Papa garson. Papa garson, so garson, li marye, alhamdulillah, me selman, ki li pou fer? Me selman nou ki pe trouv li koumsa. Ou kone letan sa papa tifi la, li donn, wi, mo tifi donn nika sa garson la. Sa papa ki laba la la, li pa vinn fer figiran protokoler la, li. Li vinn mahram pou sa belfi la ziska zour qiyama. So belfi sa. Enn boper li mahram pou so belfi. Get sa boper, be zot mahram sa de la aster. Be li marye ek so garson. Kifer nou finn dir, ser frer, ser, enn mahram, se enn mahram ziska zour qiyama. E non pa pou enn sertenn tan. Qaddar Allah, Allah finn dekrete ki enn parmi sa de la mor, garson la mor. Tifi la refer so lavi. Sa boper, boper, boper. Li kontign res mahram pou sa tifi la, wi, non? Wi, ziska kiyamat sa. Be non, li'nn marye, be ena de boper. Pa enn problem sa. Ena de mahram ankor. Parski toulede zot garson inn marye avek li, wi, non? Be zot vinn so mahram otomatik. Qaddar Allah, tifi la ki mor. Garson la, li marye avek enn lot. Konbien belmer li'nn gagne? Li mahram pou toulede belmer, wi, non? Li mahram pou toulede belmer. La nou koz lamor la. Non. Arive kot pa pe reysi, bon, nou diskontigne, diskontigne. Toulede refer zot lavi aster. Sa garson la, letan li'nn marye dan sa lot lakaz la, me selman sa premie lakaz ki nou ti asiste so nika inn gagn 2, 3 minit la la. Sa bay la so madam la la. Sa garson la ankor mahram pou li, wi, non? Li res mahram pou li ziska qiyama. Malgre ou'nn kit mo tifi, ou'nn al marye avek lot, malgre mo'nn kit ou tifi, mo'nn al marye avek lot, mo pou res ou mahram ziska zour qiyama. Parey koumsa mem kouma bolom boper. Li pou dir li bolom boper, pou dir li kouma, be, non, to mahram sa. Be demin letan to'nn kite so garson, to'nn marye avek enn lot, kan to trouv boper, kone li ankor to mahram, pa vir figir li. De la nou al trouv kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou, pe ansegn nou par parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki trwa ayat Quran ki lie dan nika? Soura Al Imran, trwaziem soura Al Ahzab, deziem soura Nisa, premie ayat. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. O bann dimoun, per zot Rob ki finn kre zot depi enn sel nafs. Depi sa enn sel nafs la, li'nn kre so per, so madam. Depi lede, li finn fer boukou misie e boukou madam. Per Allah, selwi ki lor so nom to gagn bann kestion, ek lor bann arham, bann lien parante. Kifer lien parante inn vini la? Kifer inn bizin amenn lien parante la? Parski demin kapav sa koup la pa marse, me ena dimoun pou res dan sa lafami la net aster, wi, non? Zot pou res dan sa fami la, mem sa koup la inn separe. Mem sa koup la inn separe, sa frer ki ti asiz laba la, ki nou dir boper la, li pou res mahram pou sa belfi ki inn al marye dan lot lakaz la. Mo pou res to mahram aster. Sa se trwaziem kategori, frer. E enn dernie ladan, dan sa kategori la mem, pou nou konplet le tou. Demin, enn frer marye avek enn madam, swa so misie inn mor oubien kite, sa enn lot detay, pa konsern sa lalwa la. Sa madam la ena enn tifi. Letan li marye ar madam la, vinn so madam, be sa tifi la pa to tifi sa. So papa, sa dimoun ki'nn kite oubien inn mor la. Kouma sa tifi la vinn so mahram? Lefe ki li fer nika avek so mama ek li gagn relasion avek li. Lefe ki li gagn relasion avek li, sa tifi la vinn so mahram, li vinn mahram pou sa tifi la aster. Lefe ki li gagn relasion avek sa mama la, sa tifi la vinn so mahram. Wi, ayat Quran la dir fi hujurikum, vedir dan zot lasam, ena bann savan ki amenn li, avek tou respe pou bann savan la, ki fode tifi la finn grandi devan zot. Vreman, li ena enn explikasion lor la, me selman nou, nou pe pran li dan bann ka zeneral, ki kan enn misie marye avek enn madam ki ena enn tipti tifi pankor atenn laz piberte, sa tifi la pou vinn pou sa misie la so mahram, lefe ki li marye avek li ek li gagn relasion avek so mama, sa tifi la otomatik vinn so mahram. Sa se trwa kategori ki nou gagne konsernan maryaz. Or donk, dan maryaz, ki sa nou gagne? Nou gagn boper pou so belfi. Nou gagn zann pou so belmer. Nou gagn papa boper pou sa zenn fi la. Sa kote nika. Kote laletman, ki sa nou gagne? Kouma mo bwar avek sa madam la, mwa antan ki enn garson, tou bann tifi ki ena dan so fami, vedir sa madam la so ser. Nou pran sa madam la so ser ki tonbe pou mwa aster. Mo ka la, parski papa mo mama dir li sa. Li ale koumsa. Nou gagn tou bann kategori la isi, ek an premie par lien parante, kouma mo pran nesans antan ki enn tifi, mo papa, mo frer, mo garson. Mo frer, mo ser, so de garson, mo mamou avek mo tiatia. Mwa, antan ki enn garson, kouma mo pran nesans, mo mama, mo ser, mo tifi, mo de nies, ek mo kala, ek mo poupou, sa se par lien parante, ser frer ser, nou pou gagn letou aster, parski zame kone. Zordi, ou ti bizin dir nou, nou fini manz boner. Ti kapav fini bwar enn kafe pou resi, non, pena pou memoriz, non, zis bizin konpran. Ou al lakaz aster, pa toutswit. Pa toutswit. Me ou al lakaz, ou ouver soura 4, soura Nisa, apartir ayat 23, ou lir li pozeman aster. Apartir ayat 23. Tou sa ki nou explike la, Allah subhanahu wa ta'ala explik sa dan konbien ayat li? Samem ki apel Koran. Sa ki nou koze la, Allah explik sa dan konbien ayat li? Dan enn sel ayat. Dan soura 4, ayat 23, al lakaz, ou koz ar oumem. Ou koz ar ou. Parski lalwa la finn koz konsernan bann misie. Ou dir non, nou ranplas li par madam. Si inn dir so mama, vedir papa. Si inn dir so ser, vedir frer. Ou ale, ou gagn tou sa regleman la. E inshallah, lot semenn, nou kontign avek nou regleman az-zihar. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.